जो कभी बनी थी सुर्खियां, जरूरत है उनको टटोलने की। जिनमें छिपे थे कई राज, जरूरत है उनको खोलने की। जख्मों की डोर से घटनाओं के शोर तक। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 20 tarík, 3 mac, 2024. Fura Rohingya koumor muúntu aññí kessú hotá loiyaré házir óiyi. Onora añár hotá iín fúno dóite gile incállah faida tákiba. Ki buli hoilé, Rohingya koumor bútore dhoilla bodhoilla fítana ókkol soler. RSOr group zibá asé, ibár hotá kessú fúnilam edinna. Añáráre sáaijjo goró, modot goró, zen fittára zohator thiañ ziín aiyé, íin añáráre doó, hén hoiyaré kessú kilif ógera fúnilam. RSOr group ziín asé, iínoré keéngorí fittára zohat dibou, tuáñráre keéngorí sódka goríbou. Tuáñra Rohingya koumor honó ekkán fáidar ham zodi Rohingya koume deké fán goittá, nizor findé de longi ziyán asé, híyan oddó besi kiniyoré tuáñráre ditam eri. Eé, ekkíle fan hái de thiañ oddó dito mon nohóba azi tuáñráre. Tuáñra Rohingya koumolla ki goijjó? 2012 mazé eén goríyoré Rohingya koumoré hondilla gorí haçi félaiyé, hondilla gorí mari félaiyé, guli mariyoré, hondilla gorí górbali ókkol furai di félaiyé. Tuáñra tó soké deikkó. Tuáñra tó 2012or boóut age lóta híin tuáñra ostoro dóriyoré Rohingya koumor cántilla bóliyoré boói táikko. Tó Rohingya koumoré dhoilla bodhoilla goríyoré zulúm goródde thaimor mazé tuáñrattún ekkána gorí gaar keñc oddó uá noó de noné. Gaar keñc zodi uá óito, Rohingya koum kene edún mari féler bóli hoiyóre tuáñra hámaká muúmikká zaiyóre kessú thuit thac fúçaita. Tuáñra ze cómot mazé cúru óiyo, zibá RSOr gothón goijjó, hé cúrur lóti, yá lóti Rohingya koum dóngcor fotót giyé goi de. Tuáñráre keéngorí sáaijjo goríbou? Eé? Tuáñra ze cómot mazé Bangladecór zobinor mazé gurúf íba toiyar goríyoré Gozzinga hoóde eriya ziyán asé, yíanor mazé tuáñra bocóti goródde thaimor mazé bodhar elakar mazé ziín Nezzá Songor gáñthi ókkol, gura gura gáñthi ókkol ziín asé, híinor dháke dháke zaiyóre dóñk ókkol dita goi, thuit thac hoggúa fúçaita. Eén goitté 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 zettót mazé bosór aníkka laiyó, baade Bormar sorkar edde Bormar Mog koum ziín asé, iín beggíne ekkán target goijjé de. Rohingya koumoré zodi añára zodi sómor boró zodi honó ekkán sistem no gorí de óite gile Rohingya koume honó din añáráre matár uottú aiyóre kún maribóu. Yían Bormar sorkare báfi félaiyé tuáñrár horkotor duara. Hodún Rohingya koumor dhoóñr dhoóñr neta ókkol mari félaiyé RSOr komandar bóli hoi. Kintu RSO hákikot soké noóiyo deké. Dhoóñr dhoóñr alem ókkol mari félaiyé RSOr zimmadar ókkol bóli hoi. Híin kintu moloi ókkol ziín mari félaiyé híin RSO sóppon hoddé noó deké. Zedúkkun Arkanor nojuwan ókkol mari félaiyé, RSOre bát der bóli hoi, faní der bóli hoi, RSOr loi sáat asós bóli hoi. Eé, zedún Rohingya koum Arkanor zobinor mazé accíl, dhoilla bodhoilla zulúm ókkol háiye de, RSOr gurúfot lai bóli ar háiye de. Tuáñra ze cómot uiththó, e cómot mazé kuli loi zargói, baade militeri dóri dóri loi zargói, tuáñra soké deikkó. Baade Hílthik elakar mazé, mani Mura elakar mazé, ei RSO tuaitó zade bóle, Rohingyar fuaingín age age de, moille Rohingyar fuain morok, militerigín fisé fisé tákito, baade 10 din, 20 din, 1 mac ólla fore dóri loi zaitói, kuli loi zaitói de bóle. Ín ki gorá de hone hobó? Beçaindór táñyoddo dui diya fore fála Rohingya koumor fuaindóttun. Eé? Bolic kaça hoó, yá baade ketir ham gorá hoó, ikká gorá hoó, ikká gorá hoó, RSO tua hoó, beggín Rohingya koumor fuain diyóre goráiye. RSOr gurúf zibá asé, híballa bóliyoré Rohingya koum dhoilla bodhoilla hosto ókkol faiyé. Dhakthor, masthor, moloi, zuan ókkol hodúkkun mari félaiyé, ín hísab sára ogona. RSOr gurúf ze cómot mazé uiththé, hé cómot lóti Rohingya koum Arkanor zobinor mazé dhoilla bodhoilla zulúm ókkol hádde. Tó tuáñráre keéngorí sáaijjo goríbou? Tuáñráre keéngorí fittára zakat ín dibou? Tó tuáñra 20, 40 bosór, 45 bosór zodi Ruáingga koumolla zodi honó ekkán ker borabor no goró de óite gile, to cámme goríbo de ki biccác? 2012 mazé endilla goríyaré dhoilla bodhoilla goríyaré maijjé de, haitté de, fuijjé de. Tuáñra ostoro dári guruf uggúa esthom tákiyoré Arkanor zobinor mazé eré guli fúçai no faro. Tuáñra guli keéngorí fúçaiba? Tuáñra Bangladec sorkaror ezazot sára keéngorí zaiba tuáñra eçé? Bangladec sorkare to ezazot no dibó tuáñra Ruáingga koumolla Arkanot zaiyóre fait gorógoi. Yían ezazot no dibó. Kiyá Bangladec sorkar uddá baza foredde kiyólla hoór né, Bangladec sorkare tuáñrare sáat dedde tálla. Tuáñrar fisali fisali duñredde tálla. Yar rifuzi kemor mazé soó, Arusor gurufottún de Nobi Sinnár gurufottún dhoilla bodhoilla dhoóñr dhoóñr thiañr bajet ókkol, thiañr boska ókkol hái háiyaré Arasar guruf, Arasar guruf zibá asé íbaré hondilla goríyaré zulúm gorér, ar Ruáingga koumoré hondilla gorí zulúm gorér, maa boin haçi féler, mari féler, rifuzi kemor mazé. Eé? Bangladec sorkaror baza foredde, mani ki Arusor gurufor fisali duñrer, Nobi Sinna gurufor fisali duñitti duñitti. Ó Allah, iín hoto dhilla harbar. Accá, híyan tók. Tó 2012 tó Ruáingga koume endilla goríyaré zulúm háiye dé, tuáñra zaiyaré uggúa guli no fúço. Añárar Amir sáb Abu Ammar Zununi zibá accíl, ibá accíl de Saudi Arob. Kintu Ruáingga koumoré zulúm gorédde thaimor mazé híba Saudi Arobor mazé uggúa fool boni giyé goi. Ruáingga koum kén edún zulúm hár buli hoó. Edún gór fúrai di féler, haçi féler, mari féler, gura gura fuain ókkol uore mikká malam mari mari aré nicottú lamba do buwái der. Kintu tuáñrar Arusor gurufe sóijjo gorí faijjó de, kintu Abu Ammar Zununi zibá asé, ibáye sóijjo gorí no fare. Híba fool boniyóre Arkanor zobinor mazé aiyóre, Arkanor zobinor mazé nojuwan fuaindóre kessú dawot diyóre, kessú Ruáingga koumor hókolla de nizor decólla boyan di, kessú fuain átot loi, e Amir sáb Abu Ammar, Abu Ammare mehénnot gorónor duara Arkan Rohingya Salvation Army guruf ibá Allaye eddurór mazé ainné. Onorá soké dekór, Rohingya koumolla de nizor decólla ham hone gorér, hone no gorér. Añárar Zununi zibá asé, Rohingya koumor híru, Rohingya koumor matár sát, tas, Rohingya koumor gulaf ful, ibá óilde Amir sáb Abu Ammar Zununi. Rohingya koumolla Zununi ói giyé dé, Zununi ói giyé dé. Ó Arusor goru sur ókkol, tuáñra Rohingya koumolla ki goijjó? Tuáñrare keéngorí sáaijjo goríbo? Eé? Rohingya koumolla de nizor decólla, nizor hókkan faibolla bóliyóre Abu Ammar Arkanor zobinor mazé góliyóre dhoilla bodhoilla mehénnot ókkol goródde, dhoilla bodhoilla mehénnot ókkol goródde, tuáñra yó dekór, añára yó dekír, fura duniyaiye dekér. Sáaijjo dile haré diya foribó, haré diya no foribó, íin Rohingya koume becók zane. Rohingya koum agor dhikká bekum nái. Rohingya koumoré Arkanor zobinor mazé zulúm hábaite, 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 hábaite Rohingya koum tin borat gorí ar dui borat céc ói giyé goi, ek borat basi asé dé. Arusor gurufolla bóliyóre céc ói giyé goi dé. Bormar sorkare dóri dóri loi zai loi zaiyóre ek gator mazé ekkuare ek gat ek gat diyé dé, Arusor guruf buli hoi, Arusor fuain buli hoi, Arusor komandar buli hoi. Eé? Toi Rohingya koumor, añárar dada bordadar amolor mazé to Rohingya koumor hók borabor accíl. Kintu e amolot kala nái, amol ibát kala loi félaiye Rohingyar hók. Itarar Rohingya koumoré zodi hók diyóre rakí dóite gile honódin Bormar sorkaror matár uore airé kún maribó, hén hoiyóre Mogor sorkaror monor mazé aníyore, e añárar Rohingya koumor hók loi félaiye dé, e Arusor guruf ibálla buliyóre. Arusor guruf, tuáñra ki goijjó dé? Tuáñra ekkán ham goijjó, sóiyi Allar kosom gorí hoóidde, Arkanor zobinor mazé bana cúdu goru sur goijjó dé tuáñra. Tuáñrare keéngorí sáaijjo goríbo? Eé? Arkanor zobinor Rohingya gín fúraiyé dé fúraiyó. Ya kemor mazé Rohingya ziín asé, iín edde kiliyar fúrai felor. APBn sorkaror edde refor átot loi. Arusor komandar uggúa zibá, ki Iniscane naki ki Kukulinga hoó de uá. Íte bóle refor bóle zerfua uggúa diyé.